Dunna kibaaroolu kono. Bii duŋ, ali be ɲiŋ ne moyi la kibaaroo to. 95 Gambian migrants die through back way in 2022. I ko Gambia diŋolu meŋ bi taa fo moo 95, wolu le faata, mennu ka taa ɲiŋ kooma siloo la meŋ mu back way ti 2022 saŋo dammaŋ kono. Jumaa le ɲiŋ yirikaroo ke, ali be a moyi la bii kibaaroolu to. Kibaaroolu to fanaŋ, ali be a moyi la President Adama Barrow, i ko meŋ bi taa fo maaloo 40,000, meŋ mu tonoo 40,000, i ko a ye wo le taa China bulu, tumoo meŋ na China ye a dii moolu la, meŋ keta feŋ ne maakoyiroo ti, meŋ ye a loŋ ko a bota China le bulu. Muŋ tuma la i ye maaloo dii President Barrow la? Ali be a moyi la bii kibaaroolu to. Kibaaroolu to fanaŋ, ali be a moyi la ko sekoolu meŋ ye a loŋ ko wolu le be URR wala tiyasandulaalu meŋ ye a loŋ ko wolu le be Upper River Region, saayiŋ teŋ kodi kuu koolaa ye i taki, i ye a fo faŋ, i ko kodoo mennu be sekoolu to a banta le, Seneyalu be hataajiriŋ baake i la kodoo la. Jumaa le ye ɲiŋ fo, ali be a moyi la bii kibaaroolu to. Kibaaroolu to fanaŋ, ali be a moyi la ko teacherlu meŋ ye a loŋ ko i be balambaa la, meŋ mu sit down strike ti, i ko a be continuer kaŋ ne, anduŋ i ye meŋ fo faŋ wo le mu, i ko hani saayiŋ mansakundaa meŋ la suuloolu meŋ ye a loŋ ko wolu le i be mennu kaniŋ kaŋ, mansakundaa maŋ a maafaa de. Hani saayiŋ teacherlu be siiriŋ suwo kono, kuwolu be laariŋ ɲaadii, ali be a moyi la bii kibaaroolu to. Kibaaroolu to fanaŋ, ali be a moyi la Karamba Touray meŋ ye a loŋ ko ate le mu nuŋ Auditor General ti bankoo kaŋ jaŋ fo a retire-ta, ka munta ko i ye Standard Newspaper ye ate le tomboŋ ka a ke Gambian walla Man of the Year ti. Tumoo meŋ na i ye a tomboŋ ko ate le faramansata moolu bee ti bankoo kaŋ 2022. I ye wo ɲarandiroo dii a la, muŋ ɲarandiri siifaa le mu ɲiŋ ti, ali be a moyi la bii kibaaroolu to. Kibaaroolu to fanaŋ, ali be a moyi la musoolu meŋ ye a loŋ ko wolu le be waafiroo la Brikama marsee to, i ye i ɲaa kuyaa anduŋ i ye a fo faŋ, i ko Brikama marsee la sunkaŋo, a keta feŋ ti meŋ ye a loŋ ko a ye i batandi baake i la waafiri dulaalu to. I be muŋ niŋ muŋ ne fo kaŋ kibaari taalaalu ye, ali be a moyi la bii kibaaroolu to. Kibaaroolu to fanaŋ, ali be a moyi la Barrister Janneh, meŋ ye a loŋ ko a ye lawyer baa le maa ti bankoo kaŋ jaŋ, anduŋ i ye a suutee, meŋ ye a loŋ ko ate le fanaŋ TRRC ɲaatonkayaa, i ko a ye i dahaa le de, tumoo meŋ na sanji 52 a be lawyer-yaa la bankoo kaŋ, aniŋ bankoo ye banta la. A keta beŋ ti meŋ ye a loŋ ko i ye a ɲarandi, a keta mintoo le, aniŋ jumaa le faŋo mu Barrister Janneh ti, ali be a moyi la bii kibaaroolu to. Ɲiŋ niŋ kibaari jamaa jamaa, ali be wolu le moyi la saayiŋ teŋ ka taa fo talaŋ 12. M be a daamuta la Foroyaa Newspaper la, i la kibaari taalaa Lamin Fatty wo le ye safeeroo ke. I ko moolu meŋ ye a loŋ ko walla dulaalu meŋ ye a loŋ ko wolu le mu tiyasandulaalu ti taariŋ taariŋ Upper River Region tundoo la. Saayiŋ teŋ faŋ i be kodi kuu koleyaa taki kaŋ sekoolu to, i ko meŋ siyaata saayiŋ lookuŋ fula walla meŋ siyaata a ti, sekoolu maŋ kodoo soto, anduŋ i ka tiyoolu noto le walla ka i donto, i ye a yitandi kibaaroolu to. Because of this cash shortage, i ko tumoo meŋ na ɲiŋ kodi kuu koleyaa ye ɲinimaa, i ye a fo faŋ, i ko sekoolu meŋ ye a loŋ ko wolu le be ɲiŋ dulaa to saayiŋ, i ka tiyoo taa moolu bulu le dontoroo meŋ mu notoroo ti, ka taa jee doroŋ, anduŋ i be hii la kaŋ ko niŋ i ye tiyoolu noto walla i ye i donto, Gambia Groundnut Corporation, jamaa ye a loŋ GGC, niŋ itelu ye kodoo naa a fee, i si Senelaalu joo i la ɲiŋ na meŋ ye a loŋ ko i be wolu le donto kaŋ, i ye a yitandi kibaaroolu to. More than 2 weeks now, i ko meŋ siyaata lookuŋ fula ti, ɲiŋ dulaalu meŋ ye a loŋ ko wolu le mu sekoolu ti walla tiyasandulaalu, Senelaalu ka taa jee, niŋ i futata jee, i buka kodi tara jee, anduŋ jamaa bi jee faŋ, i ye i la suuloo yitandi Foroyaa Newspaper la. Wo ye a tinna faŋ ɲiŋ kibaari taalaa meŋ ye a loŋ ko wo le be Foroyaa santoo to, a ye waatoo taa puru ka futa ɲiŋ sekoolu to, ka kuwolu kisikisi a faŋ ye, ka a loŋ fo wo le be sabatiriŋ jee, i ye a yitandi kibaaroolu to. Readers could recall that, i ko lamoyirilaalu niŋ ali hakiloo be a kaŋ, President Adama Barrow meŋ ye a loŋ ko ate le mu bankoo president ti, a ye a fo nuŋ koomanto, a ko de, ate la mansakundaa itelu te moo donto la tiyoo la, walla i te tiyoolu noto la, bari ko saayiŋ de wo maŋ tara ke kaŋ de. Tiyoolu fele i be noto kaŋ, anduŋ i be moolu donto kaŋ. Senelaalu ka taa i ye i la tiyoolu samba sekoolu to, anduŋ i buka kodi soto, i ye a yitandi kibaaroolu to. Our reporter in the recent development. Ɲiŋ kibaari taalaa, i ko kuwolu meŋ ye a loŋ ko wolu le fintita saayiŋ teŋ Upper River Region tundoo la, Foroyaa ye a safee. I ko saayiŋ de, ɲiŋ le mu kuwolu ti meŋ ye a loŋ ko Senelaalu be a taki kaŋ saayiŋ teŋ. I la tiyoolu meŋ ye a loŋ ko wolu le, i ye tiyoolu mennu samba sekoolu to taariŋ, walla tiyasandulaalu, a ka munta i buka kodi tara ɲiŋ sekoolu to, kibaari taalaa ye a yitandi. Our reporter visited sekos in Kundam Mafati. Ɲiŋ kibaari taalaa i ko a taata Kundam Mafati meŋ be Tumana District. A ye a tara faŋ puru ka kuwolu loŋ a faŋ ye, ka a je a faŋ ye. Anduŋ information walla kibaaroo a ye meŋ soto jee, kibaari taalaa ye a safee, a futata jee biriŋ a ye moolu contact meŋ ye a loŋ ko wolu le mu ɲaatonkoolu ti jee, i ye meŋ fo a ye ko tooɲaa le mu, ɲiŋ kuwo wo le be keeriŋ ɲiŋ dulaa to saayiŋ teŋ, i ye a yitandi. Cash is our problem here and the issue of baana baana. A ko a munta saayiŋ teŋ de, a ka munta kodoo wo le mu n na problemoo ti. Anduŋ baana baanoolu meŋ ye a loŋ ko wolu le ka tiyoo saŋ, i te a sayiŋ kaŋ waafi, wolu maŋ ke problemoo ti, bari saayiŋ teŋ ntelu la problemoo meŋ ti jaŋ, wo mu kodi kuwolu ti de. Bari saayiŋ meŋ taata fo lookuŋ fula, m maŋ kodoo soto puru ka Senelaalu joo, seko president ye a fo a ye meŋ mu Ismaila Sanyang ti. A continueta ka a yitandi ko de, ɲiŋ Ismaila Sanyang meŋ ye a loŋ ko ate le mu SECO manager ti, Kundang Mafati, a ye ɲiŋ kuwolu confirm walla a sabatindi. Bari a ye a fo faŋ, a ko de SECO president meŋ be Kundamu, walla i ka a fo a ye ko Ibrahima Drammeh, ate fanaŋ diyaamuta, anduŋ a ye ɲiŋ kuma kiliŋo le fo, ka a yitandi ɲiŋ kibaari taalaa la de, credit could be around over 10 ton. A ko i ye meŋ donto saayiŋ, meŋ mu sene tiyoo ti, senelaalu bulu, a taata fo toonoo 10, anduŋ saayiŋ teŋ biriŋ i ye a taa i bulu, i maŋ senelaalu la kodoo dii i la, kibaari taalaa ye a safee. He added that they have already transported the goods to the main depot. A ko anduŋ i ye senelaalu donto ɲiŋ tiyoo meŋ na, saayiŋ teŋ faŋ itelu ye wo samba Basse le de, i la dépôt baa meŋ bi jee, bari i ye a fo faŋ i ye tiyoolu taa i bulu le, saayiŋ i be meŋ batu kaŋ wo le mu Gambia mansakundaa ti, puru niŋ i ye kodoolu naa fee, i ye ɲiŋ senelaalu joo, a ye a yitandi. Malam Malo meŋ ye a loŋ ko ate le fanaŋ mu president ti Dingirin SECO, a fanaŋ ye ɲiŋ kuwo confirm Foroyaa newspaper ye, walla a ye a sabatindi, a ko kodi kuwo meŋ mu cash shortage ti, saayiŋ teŋ wo le be keriŋ, a ye a yitandi. Moro Kulubali meŋ ye a loŋ ko ate le mu SECO manager ti Demba Kunda, a fanaŋ diyaamuta, anduŋ a ye ɲiŋ sabatindi ɲiŋ kibaari taalaa ye. Tumoo meŋ na a ko wo le faŋ problemoo ti, meŋ ye a loŋ ko saayiŋ teŋ a be i la dookuwo naasindi kaŋ, a ye a yitandi. Kinda Balde meŋ ye a loŋ ko ate le fanaŋ mu SECO president ti Demba Kunda Buying Point walla sandiri dulaa, a fanaŋ ye a fo Foroyaa newspaper ye, ɲiŋ kuu kiliŋo i fanaŋ bee be wo le sayiŋ kaŋ ka a yitandi. Farmers keep on monitoring and contacting our buying. A ko senelaalu, waati wo waati i si naa murumuru la SECO-olu to, walla i be kumandiroo ke la SECO-nkoolu la meŋ ye a loŋ ko wolu le ka tiyoolu saŋ, ka i ɲininkaa kodi kuwo be laariŋ ɲaadii, a kuwolu be fo la jumaa le to saayiŋ teŋ, bari n fele ŋa n na tiyoo naa fee, hani saayiŋ ali maŋ n na kodoo dii n na, a ko senelaalu be kuntuŋ kuntuŋ na doroŋ, a ye a yitandi. Manager Krubally said, a ko ɲiŋ manager Krubally a ye a fo faŋ, a ko ɲiŋ keta feŋ ti meŋ ye a loŋ ko faŋ, wo le faŋo be sabatiriŋ saayiŋ walla wo le keta Upper River Region tundoo la, a ye a yitandi. Fofana meŋ ye a loŋ ko ate be Baja Kunda le, a ye a yitandi faŋ, a ko biriŋ i ye a contact ka a ɲininkaa ɲiŋ cash shortage la, walla kodi kuu koleyaa ɲiŋ, meŋ ye a loŋ ko saayiŋ wo le mu problemoo ti, a fanaŋ ye ɲiŋ sabatindi le, a ye a yitandi kuwolu to meŋ ye a loŋ ko Foroyaa taata puru ka a kisikisi, ka a yitandi. Bari kibaaroo ɲiŋ ka meŋ yitandi wo le mu, senelaalu meŋ ye a loŋ ko wolu le be Upper River Region, i ko saayiŋ meŋ siyaata lookuŋ 2 ti, i ka i la tiyoolu samba SECO-olu to, i buka kodoo soto jee, i ye a yitandi kibaari taalaa la. Ka munta ko lookuŋ daa wala teneŋ luŋo kibaari taalaa meŋ mu Lamin Fati ti, a ye a fo le nuŋ ko moolu meŋ ye a loŋ ko wolu le mu baana baanoolu ti, i ye tiya saŋo koleyandi mansakundaa la moolu bulu wo maafaŋo ɲiŋ na. Bayiri wolu ka naa moolu la suwo kono le doroŋ, i ye ke moo ti meŋ ye a loŋ ko i ye tiyoo saŋ. Niŋ kodi sotobaliyaa fanaŋ naata bula wo kono, a mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko a be kuwolu murundi la kooma baake GGCL la. I ko ɲiŋ ne mu lookuŋ 2 ti walla meŋ siyaata a ti, a ka munta senelaalu niŋ i ye i la tiyoolu samba i ka i donto le. I ye a peesa doroŋ, i ye a fo i ye ko ali taa, niŋ kodoo taata ali naa ali la kodoo kamma. A ko, i ye a moyi kibaaroo to, a ko i ko senelaalu ka tu kuntuŋ kuntuŋ na doroŋ, moo naa la kodoo teema. A ko kibaar, i ye a je president la too ɲiŋ, a ye a fo le nuŋ ko notoroo maŋ taa soto la. I ye i la tiyoo saŋ daameŋ doroŋ, i be ke la moo ti meŋ ye a loŋ ko i be kodoo dii la. Bari saayiŋ wo situation ɲaa ka munta wo be yelema kaŋ. Kibaari taalaa ye wo president la kumakaŋo ɲiŋ quote le, ka a yitandi ko President Barrow ko a la mansakundaa, itelu te mansakundaa ti meŋ be notoroo ke la walla dontoroo ke la tiyoo la. I ye a saŋ daameŋ i be i joo la wo le to, bari ko wo maŋ tara on the ground. N be a kete kaŋ puru ka diyaamu GGC la manager, bari n maŋ tara ka a soto line to. Hani bii ka tenteŋ kibaaroo la Karamba Touray win Standard Gambian of the Year Award. Alhaji Mane wo le ye a safee Standard newspaper. Meŋ ye a loŋ ko saayiŋ a ye foɲo dookuwo la anduŋ Auditor General lem. Ate keta moo ti meŋ ye a loŋ ko itelu le ka mansakundaa kontiboo meŋ be dendiŋ jamaa la naafuloo la, i ka a dundi kuwolu meŋ ye a loŋ ko i ka a dundi wolu le kunto. Bari saayiŋ teŋ a ye dahaa dookuwo la Karamba Touray. I ko ate le keta moo ti meŋ ye a loŋ ko Standard newspaper meŋ mu kibaari bundaa ti meŋ ye a loŋ ko a faramansanta bankoo kaŋ baake. Wolu la awardoo meŋ ye a loŋ ko i ka wo le dii, a keta moo ti meŋ ye a loŋ ko i ye a dii ate le la de. Tumoo la meŋ na i ye a fo, i ko aadoo lem. Kibaari taalaa doo bi jee meŋ ye a loŋ ko i ka a kumandi Suwaibu Konate. I ko wo mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko a ka ɲiŋ ke le nuŋ. Wo ɲaama Standard newspaper fanaŋ be aadoo ɲiŋ tentendi kaŋ ne puru ka a jiibee meŋ ye ɲontayaa ke saŋo kono, ka ke moo ti meŋ ye a loŋ ko ka a ɲandi a faŋo to, i ye a yitandi. I ko wo ɲaama ate ɲiŋ awardoo ɲiŋ, i keta moo ti meŋ ye a loŋ ko kabiriŋ i ye kuwolu bee jiibee, i keta moo ti meŋ ye a loŋ ko i ye koroosiroo ke, ɲiŋ kari 12 meŋ ye a loŋ ko n bota wo le kono, meŋ ye a loŋ ko a ye a la dookuwo kalasata, a beteyaata fanaŋ, a ye moolu ɲaa bondi, moolu seewoota a la kuwo la. Wo ɲaama ɲiŋ kibaari bundaa meŋ ye a loŋ ko wo le ye i la office soto Bakau, meŋ mu Standard newspaper ti, i keta moo ti meŋ ye a loŋ ko i maŋ moo jiibee de, niŋ a maŋ ke Mister Karamba Touray ti, ka ke moo ti meŋ ye a loŋ ko buuɲaa niŋ horomoo kono, ka a ɲandi a faŋo to, ka ke moo ti meŋ ye a loŋ ko ka a fo a ye, a ka munta ate le ye ɲontayaa taa ɲinaŋ saŋo wala seruŋ saŋo, i ye a yitandi. I ko niŋ i ye a jiibee, a ko ɲiŋ mu keta kuu le ti meŋ ye a loŋ ko a keta nte ye horoma baa le ti, a keta n ye buuɲaa fanaŋ baa ti, ka ke banku diŋo ti meŋ ye ɲontayaa soto saŋo to meŋ ye a loŋ ko n bota wo le kono, a yitandi. I ko niŋ i ye a jiibee i be a tara la, a ko a kuwo ɲiŋ ɲiŋ a keta ɲaa seewoo ti baake. Kibaari bundaa meŋ joko Standard Newspaper, meŋ ye a loŋ ko i faramansanta bankoo ɲiŋ kaŋ, i keta moo ti miŋ ye a loŋ ko a ka munta i ye suuteeroo ke n na dookuwo la miŋ ye a loŋ ko ŋa wo le ke jamaa la naafuloo maraɲaa to bankoo ɲiŋ kaŋ, i ye a yitandi. I ko niŋ i ye a jiibee, Mister Karamba Touray, a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko i ye a suutee meŋ na wo lem dookuu kendoo miŋ ye a loŋ ko a ye wo le ke. Bari a ko niŋ ate fanaŋ kabiriŋ waatoo miŋ ye a loŋ ko buuɲaa ɲiŋ diita a la, a ka a lammaate wo dookuu kendoo ke noo la. A niŋ moolu le denta ɲiŋ buuɲaa la miŋ ye a loŋ ko wo le diita a la. A ko niŋ i ye a jiibee be a tara la, a be tenturoo niŋ jayiroo murundi la dookuulaalu kaŋ, mennu ye a loŋ ko wolu le be National Audit Office, aniŋ i la dookuulaalu, wolu le keta moo ti miŋ ye a loŋ ko i ye a maakoyi kabiriŋ a be kuntonkayaa la wo dookuu bundaa ɲiŋ to, puru ka a la dookuwo ke a ɲaama, komi bankoo marali kitaaboo ye a landi ɲaameŋ. Mister Touray, i ko ate mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a ye buuɲaa murundi moolu kaŋ, mennu ye a loŋ ko wolu le ye a la dookuwo ɲiŋ suutee, a la dimbaayaa moolu aniŋ a kafuɲoolu, a ye a yitandi. A ko niŋ i ye a jiibee ɲiŋ buuɲaa keta nte kuu le ti miŋ ye a loŋ ko a kummaayaata n ɲe baake. Bayiri niŋ i ye a jiibee, n na contribution o, wala ɲiŋ ka meŋ yitandi wo le, n na n daa buloo bankoo la dookuwo to, moolu ye wo le suutee, anduŋ wo ɲaama fanaŋ dookuu bundaa miŋ ye a loŋ ko wo le National Audit Office ti, falindiroolu miŋ ye a loŋ ko wolu le keta ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to. Wo ye a saabu faŋ, i ye n na dookuu bundaa, n keta feŋ ti miŋ ye a loŋ ko i ye n suutee, ŋa loo dulaa meŋ taa, jamaa la naafuloo maraɲaa to, meŋ ye a loŋ ko a ye i dahaa dookuwo la saayiŋ teŋ, ate le mu Auditor General ti Karamba Touray, a ye a yitandi. Mister Touray kabiriŋ ate be a fo kaŋ, a ko ɲiŋ suuteeroo miŋ ye a loŋ ko wo le keta a ye, a naata naŋ waati le la, waatoo miŋ ye a loŋ ko a kummaayaata baake. Bayiri niŋ i ye a jiibee, a ka munta ɲiŋ dookuu bundaa meŋ mu National Audit Office ti, jee mu dinkiraalu ti miŋ ye a loŋ ko i la taamandiri ɲaalu la karoo la, ka i la dookuwo ke a ɲaama, komi bankoo marali kitaaboo ye a yitandi ɲaameŋ. I ko niŋ i ye a jiibee konti booroo, meŋ ye a loŋ ko wo le auditing ti, dookuu le miŋ ye a loŋ ko a kummaayaata baake. Bayiri niŋ i ye a jiibee, a ye semboo soto baake, niŋ i naata naŋ marali kendoo la karoo la, tubaaboolu ka meŋ kumandi good governance la. I ko niŋ i ye a jiibee be a tara la, konti booroo aniŋ ka kuwolu lankenemaa, ɲinnu mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko fondement lem, niŋ i naata naŋ democracy niŋ marali kendoo la karoo la, anduŋ faŋ puru ka konti booroo ke, naafuloo duŋ ɲaa aniŋ a finti ɲaa la, a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a kummaayaata baake maraloo la karoo la, a ye a yitandi. An effective audit strengthens governance, puru ka konti booroo ke ɲaa la miŋ ye a loŋ ko a kalasata, a beteyaata, a ka marali kendoo, a ka wo le sabatindi, aniŋ lankenemayandiroo, i ye a yitandi. I ko niŋ i ye a jiibee be a tara la, Mister Karamba Touray, moo le mu a ti miŋ ye a loŋ ko a loota a loo dulaa to, a ye a la dookuwo ke a ɲaama, ka ke moo ti miŋ ye a loŋ ko ka dookuwo ke niŋ ɲaa la, miŋ ye a loŋ ko a beteyaata baake, saŋolu miŋ ye a loŋ ko wolu le tambita. Ɲiŋ ne faŋo ye a saabu, Standard Newspaper keta moolu ti miŋ ye a loŋ ko i ye a suutee a la ɲiŋ dookuu kendoo la, ko ate le ɲonta ye a ke, saŋo miŋ ye a loŋ ko m bota wo le kono, meŋ mu 2022 ti, i ye a yitandi. I ko wo ɲaama ɲiŋ beŋo, kabiriŋ waatoo miŋ ye a loŋ ko i be a ke kaŋ, baadiŋ masutuŋolu maabeeta jee, aniŋ kuntiyolu miŋ ye a loŋ ko wolu le be ate ɲiŋ ka dookuu bundaa to meŋ mu Standard Newspaper ti. I ko niŋ i ye a jiibee, Lamin Caam be a fo kaŋ de. I ko Mister Karamba Touray, moo le mu a ti miŋ ye a loŋ ko a bota daameŋ wo lem Gunjur ti, meŋ ye a loŋ ko wo le be Kombo South, a wuluuta November karoo tili 16, 1961 saŋo. Anduŋ wo ɲaama faŋ a karanta karambuŋo meŋ to, wo le Armitage High School ti, ka bo 1974 ka taa 1979. Wo ɲaama faŋ a keta moo ti miŋ ye a loŋ ko a ka munta five GCE O level. A keta moo ti miŋ ye a loŋ ko a ye ɲontayaa ke fannaa ɲiŋ na, meŋ mu kaŋo ti, meŋ mu Angale kaŋo ti, Maths, Biology, Woodwork aniŋ Science, i ye a yitandi. I ko wo ɲaama a naata master's degree soto in audit management and consultancy. I ko a keta moo ti miŋ ye a loŋ ko a ye londi lukariŋo soto konti booroo la karoo la, aniŋ fannaalu meŋ be dendiŋ wo la, university doo to, meŋ ye a loŋ ko wo be Central England ne, 2003 saŋo, i ye a yitandi. Ka tambi wo tembe ɲiŋ na, Mister Touray, i ko ate mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko, a keta moo ti miŋ ye a loŋ ko, karaŋ jamaa bi jee miŋ ye a loŋ ko a ye wo soto, meŋ be dendiŋ a la dookuwo la karoo ɲiŋ na, bankoo kaŋ aniŋ bankoo ye banta la, dookuu bundaa to meŋ mu National Audit Office ti, nuŋ to saayiŋ teŋ, wala nuŋ to i ka a kumandi Auditor General's Office la, i ye a yitandi. I ko niŋ i ye a jiibee, a la dookuwo faŋo a ye a kumaasi 1981 ne la, tumoo miŋ na i ye a tomboŋ puru a ye ke Assistant Auditor Examiner ti. Wo ɲaama faŋ a ye wo palaasoo ɲiŋ mara fo 1985. I ko wo saŋo ɲiŋ na, a keta moo ti miŋ ye a loŋ ko a ye yiriwaa soto a la makaamoo la karoo la. Wo naata wo ye a saabu, a keta moo ti miŋ ye a loŋ ko a keta audit examiner faŋo ti, ka jiibeeroo ke ate ɲiŋ kayitoolu la karoo la, meŋ be dendiŋ naafuloo duŋ ɲaa aniŋ a finti ɲaa la. Makaamoo miŋ ye a loŋ ko a ye wo mara, ɲaato domandiŋ 1988, a keta audit trainee one ti. Anduŋ wo ɲaama faŋ sanji 3 ɲaato, 1991, Mister Touray, a keta moo ti miŋ ye a loŋ ko a keta assistant auditor ti. Anduŋ wo ɲaama faŋ a tuta wo makaamoo ɲiŋ to, janniŋ a be ke la auditor ti, 1999 saŋo, i ye a yitandi. I ko wo ɲaama a ye wo makaamoo ɲiŋ, a be nuŋ jee fo 2001 saŋo, daameŋ ye a loŋ ko i ye a promote wala i ye a la makaamoo nafaa, ka a ke senior auditor ti, i ye a yitandi. Kabiriŋ wo saŋolu bota a la, Mister Karamba Touray, i ko a keta moo ti miŋ ye a loŋ ko a la makaamoo naata tu yiriwaa la doroŋ, a keta principal auditor ti. Ɲaato domandiŋ a keta director of audit ti. Janniŋ waatoo miŋ ye a loŋ ko i be a tomboŋ na ka ke Auditor General ti, 2013 saŋo, i ye a yitandi. Niŋ i ye a jiibee be a tara la, alihaaloolu miŋ ye a loŋ ko wolu le be keriŋ, general order and arm of wealth experience. Moo le mu a ti miŋ ye a loŋ ko a la dookuwo la karoo la, saratoolu mennu be laariŋ jee, a ye i horomaa, a ye i buuɲaa. Moo le mu a ti miŋ ye a loŋ ko a lonta fanaŋ baake a la dookuwo la karoo la, a ye a fahaamu fanaŋ, i ye a yitandi. I ko niŋ i ye a jiibee a la dookuu bundaa to, kuluwo aniŋ fanaŋ taamandiri ɲaalu la karoo la, dunoo meŋ be a kaŋ, a keta moo ti miŋ ye a loŋ ko a ye a taamandi a ɲaama, a ye a yitandi. In his role, he supervised the audit Auditing of Public Accounts, dookuwo miŋ ye a loŋ ko wo le be a bulu ka konti booroo ke, jamaa la naafuloo be maaboriŋ control meŋ to, i ye a dundi muŋ kuu siifaalu le kunto. Wo ɲaama fanaŋ, meŋ be dendiŋ mansakundaa la kodoo bondi ɲaa la, i ka a bondi ɲaadii le, wolu bee mu siloolu le ti miŋ ye a loŋ ko a ka wolu jiibee le. Kiitii buŋolu la control, aniŋ fanaŋ National Assembly meŋ mu député buŋo ti, accounts of all public enterprises, jamaa la dookuu bundaalu mennu bee be bankoo ɲiŋ kaŋ, a dunoo be ate le bulu, a ka a je mansakundaa la kodoo, wala banku diŋolu la kodoo, mansakundaa ye a karafa itelu le la, i ka a dundi muŋ kuu siifaalu le kunto, i ka a bondi muŋ ne kunto, aniŋ i ka a ke ɲaadii le, ate le ka wo bee konti boo ye a yitandi. His time as auditor coincided with a critical time. A la taa ate ɲiŋ dookuu wala a la taroo ɲiŋ dookuu bundaa to puru ka konti booroo ke naafuloo la duŋo aniŋ a fintoo la. A keta waati le la, tumoo miŋ ye a loŋ ko tuma deteriŋo lem. Bayiri niŋ i ye a jiibee, wo ye a tara bankoo ɲiŋ, a keta banku ti miŋ ye a loŋ ko a ka munta niŋ i ye a jiibee, crisis of accountability in public funds. Jamaa la naafuloo konti booroo, detoo be wo fannaa ɲiŋ na i ye a yitandi. Bari ko wo bee ɲaama, Mister Karamba Touray, a keta moo ti miŋ ye a loŋ ko dookuu soobee a ye wo le ke ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to. Hakilituwo kono, a ye a la dookuwo ke a ɲaama, wo le ye a saabu banku diŋ jamaalu bi jee, bankoo kaŋ aniŋ bankoo ye banta la. I keta moo ti miŋ ye a loŋ ko i ye a kanu de. I ko niŋ i ye a jiibee Mister Karamba Touray, moo le mu a ti miŋ ye a loŋ ko a futuuta, anduŋ wo ɲaama faŋ diŋ wooro i ko wo le be a bulu, a be sabatiriŋ daameŋ, wo lem Kanifing Fintiri, Standard ye a yitandi. Bari kibaaroo ka meŋ fo, wo le ko Standard newspaper, kibaari bundaa miŋ ye a loŋ ko i faramansanta bankoo ɲiŋ kaŋ, Gambiyanoo miŋ ye a loŋ ko i ko wo le ɲonta i ye a ke saŋo miŋ ye a loŋ ko m bota wo le kono. I ko i ye a dii retired Auditor General le la, meŋ ye a loŋ ko wo le Mister Karamba Touray ti. Wo le Mister Karamba Touray ti, a la dookuwo meŋ ye a loŋ ko a kendeyaata bankoo kaŋ jaŋ, moolu ye a suutee, Standard newspaper ye a tomboŋ, i ye a ke ɲontaŋo ti. Biriŋ m bota Karamba Touray, Standard, ŋa taa Point newspaper, daameŋ to ye a loŋ ko wolu fanaŋ ye kuwolu ke walla ye juubeeroo ke moo la meŋ ye a loŋ ko a ye i dahaa dookuwo la, meŋ ka a fo a ye Barrister Surahata Abubakar Janneh. Jamaa ye a loŋ lawyer Surahata Janneh ti, moo meŋ ye a loŋ ko a ye dookuwo ke luwaa bundaa to, meŋ bi taa fo sanji 52, saayiŋ teŋ a ye i dahaa meŋ mu official retirement ti, i ye a yitandi kibaaroolu to. I ko a la celebration walla a be i dahaa la dookuwo la, a keta party ti meŋ ye a loŋ ko i ye a ke ɲiŋ araba tambila Ocean Bay Resort meŋ be Bakau saatee kono, i ye a yitandi kibaaroolu to. I ko Mister Janneh, moo jamaa hakiloo si bula a la, moo meŋ ye a loŋ ko ate le mu Janneh Commission, i ye a toolaa ate le la, meŋ ye a loŋ ko wo le Yaya Jammeh la kuwolu kisikisi ɲiŋ bankoo kaŋ. I ko Mister Janneh de, ate keta moo ti meŋ ye a loŋ ko faŋ, a too faramansanta bankoo kaŋ baake, Janneh Commission, janniŋ wo teema ate keta, a ye ɲontayaa ke luwaa bundaa la karoo la, anduŋ fanaŋ moo jamaa hakiloo si bula a la, niŋ i ye a moyi Don Semeka Janneh, meŋ ye a loŋ ko hall-oo meŋ be Larry Kunda, i ye a toolaa ate le fanaŋ na, ate le keta moo ti meŋ ye a loŋ ko a faramansanta bankoo kaŋ. Mister Surahata Abubakar Janneh, i ko ate keta moo ti meŋ ye a loŋ ko a ye Semeka Chambers, a ye a loo ɲiŋ bankoo kaŋ 1973 saŋo la, i ye a yitandi. Anduŋ ate keta moo ti meŋ ye a loŋ ko faŋ, a ye Barrister of Honourable Society. Anduŋ ate keta moo ti meŋ ye a loŋ ko a karanta wo karammoo to, meŋ be London, anduŋ a ye law degree soto, meŋ mu LLB ti, ka bo Holt University, meŋ be Angleterre bankoo kaŋ, i ye a yitandi kibaaroo to. He was called to England and Gambian bar. I ye a kumandi Angleterre bankoo kaŋ luwaa bundaa la karoo la, aniŋ Gambia jaŋ luwaa bundaa la karoo la, 1970, i ye a yitandi kibaaroo to. Mister Janneh ate keta moo ti meŋ ye a loŋ ko faŋ, i ko Gambia Bar Association, a be moolu le kono meŋ ye a loŋ ko i ye a sabatindi ɲiŋ bankoo kaŋ, kibaari taalaa ye a safee. The career of Mister Janneh commenced when he worked as a executive officer. I ko a la dookuwo daamutata tumoo meŋ na a keta ɲaatonkoo ti, estate duty officer meŋ ye a loŋ ko a keta London, a be London ne, Angleterre bankoo kaŋ. Anduŋ Gambia jaŋ fanaŋ, a ye dookuwo daamuta, ate le fanaŋ moo foloo ti, Master and Register of the Supreme Court. Meŋ ye a loŋ ko wo le faŋo mu kibaari taalaa ti walla safeerilaa ti, Supreme Court of the Gambia, ate le moo foloo ti, wo keta 1970s maafaŋo la, i ye a yitandi kibaaroo to. Mister Janneh was a founding member of the Law Reform Commission. I ko ate fanaŋ keta moo ti meŋ ye a loŋ ko a be moolu le kono meŋ ye a loŋ ko faŋ, Gambia Law Reform Commission, a be moolu kono meŋ ye a loŋ ko i ye a loo ɲiŋ bankoo kaŋ. Anduŋ fanaŋ, Medical and Dental Council of the Gambia, ate fanaŋ be moolu kono meŋ ye a loŋ ko wolu le ye a loo ɲiŋ bankoo kaŋ. A maŋ daŋ wo la faŋ, Gambia General Legal Council, i ko a be moolu le kono meŋ ye a loŋ ko i ye a sabatindi ɲiŋ bankoo kaŋ, meŋ mu Surahata Janneh ti, i ye a yitandi. Hani saayiŋ kibaari taalaa be safeeroo ke kaŋ moo la meŋ ye a loŋ ko i ye a suutee dookuu bundaa to, meŋ mu luwaa la karoo la. I ko ate keta moo ti meŋ ye a loŋ ko faŋ, a keta president ti Gambia Bar Association, 1993 ka taa 1998 saŋo la. Anduŋ a be founding member le kono, walla moolu fanaŋ kono, Afrika bankoo kaŋ jaŋ, minnu ye a loŋ ko i ye Afrika beelawo kafoo loo mennu ka hadamadiŋyaa ɲantoo juubee, meŋ mu African Commission on Human and Peoples' Rights, a be moolu le kono mennu ye wo londi Afrika bankoo kaŋ. Anduŋ ate keta moo ti meŋ ye a loŋ ko a ye dookuwo ke jee, meŋ taata fo sanji 8, janniŋ a be dahaa la, i ye a yitandi kibaaroo to. It is narrated that on two occasions, i ko a seneyaata fanaŋ walla a safeeta, siiɲaa fula, African Union ye a taa, walla Commonwealth ye a taa, meŋ ye a loŋ ko faŋ, a keta election observer ti, Namibia bankoo kaŋ, 1989, aniŋ Malaysia, 1991. A keta moo ti meŋ ye a loŋ ko, Commonwealth ye a taa puru ka taa karata fawo juubee wo bankoolu kaŋ, i ye a tomboŋ wo makaamoo fanaŋ na. He was appointed in 2017 as chairman of the Commission of Inquiry. I ye a tomboŋ Gambia bankoo kaŋ, ate le keta siirantiyo ti, meŋ ye a loŋ ko commissionoo meŋ ye a londi puru ka Yaya Jammeh la kuwolu kisikisi, jamaa ye a loŋ Janneh Commission, ate le wo fanaŋ ɲaatonkayaa, i ye a yitandi kibaaroo to. Mr. Janneh served for many years as a member of the Rule Committee of the Supreme Court. I ka dookuwo ke fanaŋ, meŋ ye a loŋ ko wolu le mata Supreme Court la luwaa taamandiriɲaa la, ate be wo committee le kono, anduŋ siiɲaa jamaa a ye dookuwo ke wo to, aniŋ Appeal Court of the Gambia, wo fanaŋ be a la kuwolu kono. He also served as a member of Gambia chapter of African Society. A ye dookuwo ke bundaa fanaŋ to, Africa bankoolu walla Africa tundoolu meŋ ye a loŋ ko i kafoo loo, meŋ ye a loŋ ko i ka a fo a ye ko faŋ international and competitive law, meŋ ye a loŋ ko wo lemu banku niŋ banku teema, aniŋ kuwolu meŋ ye a loŋ ko i ka juubeeroo ke luwaa janjaŋ ɲaa la bankoolu kaŋ taariŋ Africa, a ye dookuwo ke fanaŋ, wo keta surahaa ti. As a private legal practitioner, biriŋ a be dookuwo la meŋ mu fayi dookuwo ti, i ko ate keta moo ti meŋ ye a loŋ ko a ye wo dookuwo ke, meŋ siyaata sanji 14 ti, a be fayi dookuwo la, anduŋ a ye experience, walla a ye a la londiroolu soto, meŋ ye a loŋ ko londoo ɲiŋ lukkata baake, meŋ mu Barrister Janneh ti. Ɲiŋ Barrister Janneh fanaŋ, i ko a keta moo ti meŋ ye a loŋ ko faŋ, a ye banki jamaa, a loota i ye, meŋ ye a loŋ ko i la luwaa bundaa walla a keta i la lawyer ti, aniŋ insurance company jamaa, aniŋ fayi kafu jamaa, meŋ ye a loŋ ko faŋ, international company, meŋ ye a loŋ ko banku niŋ banku teema company, mennu be bankoo kaŋ aniŋ bankoo ye banta la. Bankoo, a ye dookuwo ke wolu fanaŋ ye, anduŋ a loota i ye ka ke i la lawyer ti dulaalu to taariŋ, anduŋ a keta chairmanolu ti fanaŋ, board of member, board of director, dulaalu to taariŋ bankoo kaŋ aniŋ bankoo ye banta la, meŋ mu Surahata Janneh ti. After years of selfless service, biriŋ sanji jamaa a be dookuwo ke kaŋ kuwolu la meŋ ye a loŋ ko wo lemu a la bankoo ye, aniŋ duniyaa kono. I ko ɲiŋ keta moo ti meŋ ye a loŋ ko faŋ, ate saayiŋ, i ko a ye i dahaa le dookuwo la, saayiŋ a be sii la suwo kono, meŋ mu retirement ti, tumoo meŋ na ko sanji 52, a be dookuwo la luwaa la bundaa to. Biriŋ ate be diyaamu la ɲiŋ beŋo to, Doctor walla Salieu Taal, meŋ ye a loŋ ko ate le faŋo president ti Gambia Bar Association saayiŋ teŋ, a ye kumandiroo ke, anduŋ a ye suuteeroo ke dookuu kendoo la meŋ ye a loŋ ko Surahata Janneh wo le ke bankoo kaŋ jaŋ, aniŋ bankoo ye banta la. A ko Gambia diŋolu, sako mennu ye a loŋ ko i be dookuwo la luwaa bundaa to, i si katakuwolu bee ke i ye i yaakaa Surahata la de. Bari moo le mu a ti meŋ ye a loŋ ko faŋ, a ye sacrifice walla a niyo laa a la bankoo ye, anduŋ i ye a suutee Gambia kono aniŋ Gambia ye banta la, Salieu Taal ye a tentu. Gambians should change the culture of seldom. A ko Gambianoolu, i ɲanta fata la le de, ka moo tentu ka a jayi, walla ka moo celebrate, meŋ mu ka a juura, niŋ a tara a faata, i ko i ye celebration walla i ye juuraroo ke moo la, meŋ ye a loŋ ko a ye dookuu kendoo ke, biriŋ a be baluuriŋ i ye juuraroo ɲiŋ ke, Salieu Taal ye Gambianoolu kumandi. A naata kumandoo ke lawyer la, mennu ye a loŋ ko i be luwaa la bundaa la, aniŋ mennu ye a loŋ ko i lafita ka ke lawyer ti bankoo kaŋ jaŋ. A ko i si i yaakaa Surahata Janneh la de. Bari moo le mu a ti, meŋ ye a loŋ ko sanji 52, a be dookuwo la, too kendeyaa dammaŋ a ye wo le soto bankoo kaŋ aniŋ bankoo ye banta la. Salieu Taal ko wo ɲoŋo maŋ siyaa de. A ko Gambia diŋolu, i ye i yaakaa Surahata Janneh la. A ka munta moo fuloolu bi jee meŋ ye a loŋ ko kibaari kayitoolu ye i la kuwo yitandi, meŋ mu Mr. Karamba Touray, aniŋ fanaŋ lawyer meŋ ye a loŋ ko wo lemu lawyer Surahata Janneh. Wolu bee mu moolu ti meŋ ye a loŋ ko moo faramansendiŋolu le mu i ti bankoo ɲiŋ. But I think ɲiŋ ɲanta ka ke ntelu dindiŋolu le source of inspiration ti puru ka a je ka n hamendi baake, ŋa dookuu kendoo ke i la bankoo ye meŋ ye a loŋ ko i be wo le to, i tarata fannaa wo fannaa la. Niŋ i be a ke la, just be focused. I ye i ɲaa loo i sinkumbaa kaŋ, don't allow people to distract you. Ka i filindi i be siloo meŋ ye a loŋ ko i be wo le kaŋ, niŋ ite feŋ i be meŋ ke kaŋ, kuwo bee mu concern le ti, niŋ i feŋ i be meŋ ke kaŋ, wo le ɲanta. I maŋ ɲaŋ ka soŋ moo ye i jenkendi kara. Bari a ka munta, jamaa la dookuu bundaa la, sako meŋ be public sector, ɲiŋ mu itelu bee ye karandaa le ti puru niŋ i be dookuwo ke la, i ye a loŋ ko somebody somewhere, moo le be dinkiraa to meŋ ye a loŋ ko a be i korosi kaŋ ne, anduŋ wo ɲaama niŋ i lafita i niŋ too kendeyaa ye sii, fo i fanaŋ si dookuu kendoo ke. Kuu wo kuu fo luŋ wo luŋ a ye sooma soto le. Niŋ i be bii kono, a loŋ ko fo i ye a fo kunuŋ, walla fo i ye a fo sooma. Wo sooma ɲiŋ a ɲanta saŋ na le, anduŋ a ka saŋ ɲaadii le, wo le mu dookuu kendoo. Anduŋ a niŋ meŋ ka taa wo le mu ka sila Ala la baake. Niŋ i be dookuu wo dookuu la, i sila Ala la. Niŋ i ye karamoo juubee, karamoo Touray, niŋ ŋa start wo la, moo le mu a ti meŋ ye a loŋ ko a be dookuwo la mansakundaa ɲaa wo ɲaa, bari mansakundaa la kuwolu meŋ ye a loŋ ko wo le mu i la lanjuru kuwolu ti, meŋ ye a loŋ ko i boyita dulaalu meŋ to, a buka sila, a ka wolu lankenema le ka a yitandi ko ɲiŋ ne mu audit report ti, nte le ye ɲiŋ ne fintindi, anduŋ ɲiŋ ne ɲanta ke la, bari mansakundaa maŋ a ke. A la dookuwo kono, meŋ ye a loŋ ko a kendeyaata baake, bii moolu fele a celebrate kaŋ. Surahata Janneh wo the same thing, biriŋ a ye dookuwo daamuta, wo maŋ ke bii ti, sanji 52 maŋ ke saayiŋ de. Niŋ i ye a juubee waatoo, duniyaa maŋ advance ɲaa wo ɲaa, bari a ye reputation o walla a ye too kendoo meŋ tutu, wo le fintita fo saayiŋ, anduŋ a ye dookuwo ke generationolu walla waatoolu bee le to, niŋ i ye a juubee biriŋ 70s walla 60s, 70s, 80s, fo saayiŋ tu new millennium be keriŋ, wo bee moolu ye a suutee ko a ye dookuu kende le ke. Woto moo be kookuŋ kono, ko i ye a fo ɲaameŋ, someone somewhere, moo doo be tara dulaa doo to, waati doo to, a be tara la ka i juubee. Baake, ɲiŋ mu na public sector, mennu ye a loŋ ko i be dookuwo la jamaa la bundaa to, a mu wolu le karandaa de, i te tara noo la jamaa la dookuu bundaa to, ko moo te doro la i kaŋ, ŋanimmaa bi jee, wo siifaalu lem feŋ ti miŋ ye a loŋ ɲanta wolu le bula la, attitudinal change, ŋa n daajikoolu faliŋ dookuwo la karoo la, i be a je la moolu ye taa ɲaato. Kuu kiliŋ buka tu. Niŋ i ye a ɲiimaa ke sooma, a be fo la le. Niŋ i ye a jawumaa fanaŋ ke sooma, a be fo la le. So, niŋ a tara sooma foo te baayi la, woto a ɲiimaa ke. Hani bii ka tenteŋ kibaaroo la, ECOWAS parliamentarian said Barrow is a strong advocate of term limit. Tabora Bojang wo le ye a safee Standard newspaper ko ɲaamiŋ na dankunku la dipitewo meŋ mu Samba Jallow ti, i ko a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a ye a yitandi. Bayiri i ko niŋ i ye a jiibee ate fanaŋ mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko moofinduu la dipite kafoo ɲiŋ, walla moofinduu la tilijii kafoo la dipite buŋo ɲiŋ, meŋ mu ECOWAS parliament ti, ate mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a be jee le. Bari i ko ate ye a fo le de, a ko President Adama Barrow mu ɲaatonkoo le ti miŋ ye a loŋ ko tumoo bee la a ka tu a fo la le, mandaa fula meŋ mu term limit ti, wo ye ke feŋ ti miŋ ye a loŋ ko a ye sabati moofinduu la marali kitaaboolu kono, sako moofinduu la ɲiŋ tilijii kafoo bankoolu kaŋ ye a yitandi. I ko niŋ i ye a jiibee be a tara la, a la ɲiŋ presidential term limit, puru ka mandaa landi bankoo ɲiŋ kaŋ, ka a fo presidentolu ɲanta ka mandaa fula le ke. A mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko President Adama Barrow ye a laahidoo taa le. Tumoo miŋ ye a loŋ ko a be kampaaɲoo la, a ko a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko luwaalu mennu ye a loŋ ko faŋ, wolu le ye marali kendoo kada. A mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a be wolu bondi la le, ka luwaa kendoo naa fee naŋ bankoo ɲiŋ kaŋ, meŋ be maraliyaa sooneyandi la ye a yitandi. Bari i ko wo bee ɲaama, kabiriŋ bankoo ka kaŋ jaŋ, marali kitaabu kutoo keta feŋ ti miŋ ye a loŋ ko a didaata. Ɲoo saayaa keta a kuwo ɲiŋ na. Daameŋ ye a loŋ ko President Adama Barrow la kanuntewolu, mennu ye a loŋ ko wolu le be dipite buŋo to, wolu keta moolu ti miŋ ye a loŋ ko i balanta puru wo bukoo ɲiŋ, walla wo marali kaŋo ɲiŋ ye ke feŋ ti miŋ ye a loŋ ko a ye tambi. Bayiri i ko niŋ i ye a jiibee, wo ye President Adama Barrow artee le, puru a kana mandaa sabanjaŋo ke bankoo ɲiŋ kaŋ ye a yitandi. I ko niŋ i ye a jiibee, wo ye a seneyandi le ko ɲiŋ 2021 miŋ ye a loŋ ko m bota wo le kono, presidentwo be ɲiŋ siyo miŋ ye a loŋ ko a be wo le la. Denu naata bukoo ɲiŋ tambita, mandaa sabanjaŋo a ka munta niŋ karte fayoo naata, ate maŋ taa loo la koteke. Bari wo ɲaama President Barrow la moolu, wo maŋ naa dii i ye ye a yitandi. Kibaari taalaa be a fo kaŋ waatoo meŋ na, i ko niŋ i ye a jiibee, ate ɲiŋ positiono, walla wo loo dulaa, cabinet miŋ ye a loŋ ko wo lem presidentwo faŋo aniŋ a la minister ti, wolu fanaŋ ye wo loo dulaa kiliŋo ye wo le taa. Tumoo meŋ na itelu ye a fo, i ko Constitutional Review Commission, mennu ye a loŋ ko i ye wolu le bula puru i ye marali kitaabu kutoo dookuu bankoo ɲiŋ kaŋ, i ko wolu mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko i ye fatamfansoo le landi presidentwo kaŋ, ka a je ko de, wo la ɲiŋ mandaa foloo miŋ ye a loŋ ko a ye wo le ke, i ye wo konti ye a yitandi. Kabiriŋ ate be diyaamu kaŋ Standard ye, i la Congress la janjaŋo la, meŋ ye a loŋ ko faŋ wo lem dipitewo ti ɲaamiŋ na dankunko, Honorable Samba Jallow, i ko ate mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a meeta dipite buŋo to baake, anduŋ moo le fanaŋ mu a ti miŋ ye a loŋ ko niŋ i ye a jiibee, saayiŋ a la mandaa fulanjaŋo, a be wo le ke kaŋ ate ɲiŋ dulaa, walla ate mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko ECOWAS la parliament to, a be wo to fanaŋ to le. Ate ye a fo de, a ko niŋ i ye a jiibee, ntelu la bankoo marali kitaaboo, a mu marali kitaabu le ti, meŋ ye a loŋ ko a maŋ a fo ko presidentwo ɲanta ka mandaa fula, a ɲanta wo le ke la maraloo la a yitandi. A ko wo ɲaama faŋ, niŋ i ye a jiibee a ka munta a daa be yeleriŋ ne. Wo ɲaama saayiŋ a tuta President Adama Barrow le bulu, a ka munta a sawoo doroŋ. Niŋ a tara nuŋ ko a keta moo ti miŋ ye a loŋ ko a la be lafiriŋ puru ka jii, niŋ a ye mandaa fula ke, a si jii, niŋ a tara nuŋ ko a be lafiriŋ ka tenteŋ, a si tenteŋ fanaŋ, bayiri bankoo marali kitaaboo daa be yeleriŋ ne, a maŋ a fo presidentwo ɲanta mandaa fula le ke la a yitandi. A ko nte ye n kali, a marali kitaaboo n ko m be meŋ tankandi la, a mu marali kitaabu le ti, meŋ ye a loŋ ko mandaa maŋ tara ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to. Wo ɲaama faŋ, a ka munta saayiŋ President Barrow sawoo doroŋ. Niŋ a tara nuŋ ko faŋ, a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko mandaa fula a lafita wo le ke la, falillahi alhamdu, niŋ a maŋ lafi ka wo ke fanaŋ a si tenteŋ a yitandi. Jallow kabiriŋ ate be a fo kaŋ, i ko niŋ i ye a jiibee koomanto, a mooɲoo NRP dipitewo le wo ti de, wo be daameŋ wo le Upper Salum ti, Alhaji Mbow. I ko wo ye a fo kibaari bundaa doo ye, a ko President Adama Barrow, niŋ a la ɲiŋ mandaa doo ɲiŋ, miŋ ye a loŋ ko a be wo le ke kaŋ, niŋ wo banta, a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a ɲanta ka jenke kara la, a ye moo doo fuu wo ye tenteŋ ye a yitandi. Bari ko wo bee ɲaama, Samba Jallow kabiriŋ ate be a fo kaŋ, a ko de President Adama Barrow, wo dammaa le si loo dulaa taa noo ɲiŋ kuwo ɲiŋ to de. Fo a be mandaa fula le ke la, fo a be tenteŋ ne la a yitandi. If Barrow serve a second term, niŋ a tara duŋ President Barrow ye a la mandaa fulanjaŋo, a ye wo ke, a ka tuta ate le bulu de, fo a lafita tenteŋ na, fo a be lafi la jii la a yitandi. Bari a ko niŋ i ye a jiibee, a bee koolaa fanaŋ, a tuta Gambia diŋolu le bulu, wolu le be a jiibee la fo President Barrow be mandaa sabanjaŋo ke la, fo a maŋ taa ke la a yitandi. I am a member of the ECOWAS Parliament. Nte mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko moofinduu la ɲiŋ tilijii kafoo la parliament, walla dipitee buŋo m be jee le. Anduŋ a maŋ mee baake m bota naŋ Abuja, daameŋ ye a loŋ ko faŋ ŋa extraordinary session soto, ŋa beŋo soto ate ɲiŋ dinkiraa ɲiŋ to. Anduŋ wo ɲaama n na beŋo be niŋ m be a fo kaŋ, n ka meŋ fo wo lem mandaa ɲiŋ walla mandaa fula maraloo, wo lem feŋ ti miŋ ye a loŋ ko a ɲanta ka sabati moofinduu jaŋ a yitandi. Bari a ko wo bee ɲaama, niŋ i ye a jiibee, Gambia mu banku le ti miŋ ye a loŋ ko n na marali kaŋo maŋ a landi ka a fo presidentwo ɲanta ka mandaa fula le ke a yitandi. Bari a ko a ye meŋ loŋ wo le, President Adama Barrow mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko tumoo bee la a ka tuwaa kaŋo jampandi la wo fannaa ɲiŋ na le. Ka a fo de term limit meŋ mu mandaa maraloo ti, wo ye ke feŋ ti miŋ ye a loŋ ko a ye sabati a ye tendi. A ko nte la karoo la de, nte mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko, a ka munta luwaalu miŋ ye a loŋ ko wolu le be bankoo ɲiŋ kaŋ, wo ye meŋ fo nte be wo le kooma. Anduŋ wo ɲaama faŋ President Adama Barrow, a mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko ECOWAS la karoo la, a ye faasaaroo soto jee le, anduŋ wo ɲaama faŋ a ka tulaa fo la le. Ka de a mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko a be laariŋ meŋ na, wala a laata meŋ na, wo le marali ɲaa, a ye ke feŋ ti miŋ ye a loŋ ko mandaa, a ye daŋ wo la meŋ mu mandaa fula dammaa ti. Puru meŋ be dendiŋ tankoo la kuwo la moofinduu la 3G bankoolu kaŋ a yitandi. A ko niŋ i ye a jiibee baa tara la, keeɲaa meŋ keta Mali, Guinée Conakry, Ivory Coast, aniŋ saayiŋ teŋ, kanna waaliyoo miŋ ye a loŋ ko wo le be siifaa be ke kaŋ Senegal bii. A ko a bee mu be dendiŋ meŋ na wo le mandaa kuwo ti. Wo ɲaama m maŋ a miira, President Adama Barrow, ate fanaŋ be ke la moo ti miŋ ye a loŋ ko a be lafi la puru ka a je ka sonkoo wala kanna waaliyoo naa fee naŋ bankoo kaŋ, meŋ be dendiŋ mandaa kuwo la a yitandi. He recommended that in the absence of draft constitution, niŋ a tara de ɲiŋ draft constitution wala marali kaŋo miŋ ye a loŋ ko députéwolu ye wo le fayi nuŋ kooma banta, 1997 constitution, bankoo marali kitaaboo n ka taama meŋ na saayiŋ teŋ. A ko i si wo fanaŋ falindiroolu ke noo jee le, ka a je ko ka mandaa bulandi a kono, meŋ ye a loŋ ko a be siloo wala na, president ye mandaa fula ke a yitandi. A ko niŋ i ye a jiibee baa tara la, government can always come and amend the clause. Mansakundaa si naa noo le, i ye luwaalu faliŋ mennu ye a loŋ ko wolu le be marali bukoo ɲiŋ kono, meŋ be dendiŋ mandaa ɲiŋ na karoo la a yitandi. It has always been, and anytime the executive has the feeling. A be jee le anduŋ waati wo waati, mansakundaa wala president niŋ a la moolu, niŋ i ye a miira ko de a ɲanta le puru ka naa ka wo luwaalu faliŋ, i si ke noo moo ti miŋ ye a loŋ ko i si mandaa fula maraloo dundi noo ɲiŋ 1997 constitution kono le, wala marali kaŋo be taama kaŋ meŋ na i ye a yitandi. Bari kibaaroo ka meŋ fo, i ko meŋ ye a loŋ ko ate mu ECOWAS la parliamentarian olu ti, anduŋ député le fanaŋ mu a ti Ɲaamina Dankunku, Honorable Samba Jallow, i ko a ye a yitandi, a ko President Barrow ka tulaa kaŋo jampandi la wo fee le, meŋ be dendiŋ puru ka maraloo ke niŋ mandaa la, meŋ mu mandaa fula ti, a kana tambi wo la. Bari a ko ntelu la marali kitaaboo de, a daa be yeleriŋ ne. A ka munta President Barrow sawoo, niŋ a tara nuŋ ko faŋ a mu moo ti miŋ ye a loŋ ko a fee niŋ a ye mandaa fula ke a be jii la le. A si jii, niŋ a lafita tenteŋ na fanaŋ, a ko a si tenteŋ noo. I ko kuwolu bee tuta president bulu, a taa muruu, a taa suboo, niŋ a lafita continuer la a ye continuer, niŋ a lafita jii la a ye jii, m maŋ a loŋ saa ate be jumaa le taa la. Biriŋ m bota wo to ŋa continuer kibaaroolu to, ŋa foroyaa cika, i la kibaari taalaa, Soriba Mane, wo le ye safeeroo ke ko waafirilaalu miŋ ye a loŋ ko wolu le be Brikama marché to, i ye i ɲaa kuyaa anduŋ i ye a kuwo bayi, i ye i la suuloo yitandi kuwolu la miŋ ye a loŋ ko seneyaabaliyaa meŋ be Brikama marché to, anduŋ i ye a fo faŋ, i ko ɲiŋ maŋ beteyaa i la jaata kendeyaa la, biriŋ i be diyaamu la Foroyaa newspaper ye. Speaking to this reporter in an interview on the 6th of January. I ko biriŋ i be diyaamu la ɲiŋ kibaari taalaa ye, January karoo tili 6, 2022 wala 2023. Fatumata Tarawale miŋ ye a loŋ ko ate mu waafirilaa ti ɲiŋ dulaa to, a ko Serekunda wala Brikama marché la noo, a ko moo te wo yirika noo la de. A ko wo le mu, ate le mu marché nooriŋo ti, wo tundoo bee la miŋ ye a loŋ ko wo le be West Coast. Anduŋ a ye a fo faŋ, a ko soko samaa kono, kuwolu ka kabakuyaa jee baake le, niŋ i futata Serekunda wala Brikama marché to samaa kono, a ye a yitandi. There is a lot of uncollected garbage. A ko feŋ jamaa le bi jee, miŋ ye a loŋ ko ɲaamoolu i buka mennu koo ka taa i samba. Wo a tinna faŋ, feŋolu miŋ ye a loŋ ko a be nooriŋ, a be fayiriŋ dulaa bee to marché kono, a ye a yitandi kibaari taalaa la. A be continuer kaŋ ka a yitandi, a ko the market smelled horribly. Marché ka sunkaŋ ne fo baake faŋ, anduŋ faŋ, ɲiŋ sunkaŋo keta feŋ ti miŋ ye a loŋ ko tumboolu ka tara taamaŋ taamaŋ na dulaalu to taariŋ taariŋ marché kono. A ko niŋ i ye a juubee waati doolu fo i ka laa foonoo la, Kurubali ye a yitandi. Hani saayiŋ biriŋ a be diyaamu kaŋ, a ko this is why many other vendors stop at the roadside. A ko wo le ye a tinna faŋ, waafirilaa jamaa bi jee, i ka daŋ siladaalu la, ka i la waafiroo ke jee, bari niŋ i dunta konoto, wo dulaa nooriŋo kono jee, a ka munta kiliyaanoolu buka naa i waliŋ jee de, bari i be siiriŋ noo le kono, i ye a yitandi. Ramatulaay Juuf miŋ ye a loŋ ko ate fanaŋ mu waafirilaa ti Brikama marché to, a ye ɲiŋ kuwo sabatindi le, a ko environmental sanitation, ndandaŋolu la seneyaabaliyaa wala i la seneyandoo, a ko wo keta feŋ ti miŋ ye a loŋ ko faŋ, wo maŋ tara Brikama de. Bari niŋ i ye a juubee jee be nooriŋ ɲaameŋ, a tambita landoo la, a ye a fo. We face so many difficulties, especially during the rainy season. Ntelu ka ŋataŋ kuu jamaa le soto, n ka bataa kuu jamaa le soto, soko samaa kono ɲiŋ dulaa to jaŋ, ɲiŋ marché to a ka munta a la noo tambita le. Bari faŋ, dulaalu bee ka ke poto potolu ti. Niŋ i ye dulaalu juubee, a be nooriŋ, anduŋ faŋ, i buka siloo faŋ soto noo waati doolu faŋ, ka duŋ marché kono. Bari niŋ i ye a juubee faŋ, dulaalu ka tara ɲaameŋ, a tinna faŋ ntelu la customer wala n na kiliyaanoolu, i buka soŋ duŋ na ntelu kaŋ naŋ, a ye a yitandi. It is also because very unfortunate. A ko niŋ i ye a juubee faŋ, ɲiŋ mu alihaala jawubaa le ti, anduŋ fanaŋ, moolu mennu ka tara jee, i buka tara comfortable wala i buka tara diyaa la jee, bari niŋ i ye a juubee i la jaata kendeyaa faŋo la karoo la, jamaa bi jee miŋ ye a loŋ ko i ka bori, bari a maŋ ɲiiɲaayaa tinde. A ko soko miŋ ye a loŋ ko itelu ka naako feŋolu le, wa a fo mu ɲiŋ vegetableolu ti, bari itelu ka i la feŋolu le feenee duuma, i ye i la bagaasoolu laa a kaŋ. A ko a ka munta baloo ka bori de, niŋ a ye dulaa juubee, puru ka domori feŋo landi duuma wo ɲaama, a ka munta kabakuyaata baake, a ye a yitandi. Aissatou Sarr miŋ ye a loŋ ko ate fanaŋ mu vendor ti wala waafirilaa le mu a ti Brikama marché to, a fanaŋ ye ɲiŋ woosii kiliŋo le yitandi, aniŋ ɲiŋ caalindiroolu mennu be laariŋ itelu kaŋ. This is where we earn our livelihood, to feed our family. Ɲiŋ mu jaŋ ne mu ntelu la baluu dulaa ti, n ka n na baluwo soto jaŋ ne, n ka n na dimbaalu balundi jaŋ ne. A kuwo keta ɲaa wo ɲaa, fo n si naa jaŋ doroŋ ŋa n na baluwo ɲini, bari a ka munta, doŋo diyaata kutoo ye tee taa la de. So kuwolu be wo le ɲaama, ntelu la dimbaa la baluwo be jaŋ ne, jaŋ noota ɲaa wo ɲaa, fo n si naa jaŋ, Isatou fanaŋ ye a yitandi. Currently, I suffered from cold. Saayiŋ teŋ faŋ fresh cold, walla nunto saasaa le faŋo be nte la. Hani saayiŋ teŋ faŋ, sunkaŋo ɲiŋ meŋ ye a loŋ ko wo le be keriŋ, wo le ka bo ɲiŋ marché to, a tambita landoo la, a ye a yitandi. Also, some of our customers do not buy from us. A ko ntelu faŋ, n na kiliyaanoo doolu bi jee i buka soŋ feŋ saŋ na ntelu bulu. Feŋ maŋ a saabu fo ɲiŋ dulaa la noo, dulaalu be ɲaameŋ, jamaa bi jee faŋ i buka soŋ duŋ na n kaŋ ne, a ye a yitandi. If officials from Brikama Area Council do their best, a ko niŋ a tara dookuulaalu mennu be Brikama Area Council, i ye i la katakuwolu ke nuŋ, ɲiŋ dulaalu meŋ ye a loŋ ko ɲiŋ feŋ nooriŋolu, ɲiŋ jii nooriŋolu mennu be tara la jaŋ, i be a bondi la ɲiŋ marché to le, a ye a yitandi. Bakary Manjang meŋ ye a loŋ ko ate mu public relation officer ti, meŋ ye a loŋ ko i ye ate attach le, walla public health officer le mu a ti, meŋ ye a loŋ ko jamaa la jaata kendeyaa bundaa be dookuu la wo le to, i ye ate samba Brikama la hospital to walla lopitaanoo to. A ye a fo faŋ, a ko waati wo waati, itelu ka taamaŋ taamaŋ Brikama lopitaanoo to le, anduŋ i ye meŋ je jee, i ka report ɲiŋ safee le de, i ye a kii ɲaatonkoolu ye meŋ ye a loŋ ko wolu le mu itelu fanaŋ na ɲaatonkoolu ti. A ko kuu wo kuu niŋ i ye a je, i ka a safee le anduŋ i ka a kii ɲinnu ye le, a ye a yitandi kibaaroolu to. The health officials added that ɲiŋ jaata kendeyaa dookuulaa naata a lafaa jee. A ko this is collective responsibility. A ko ɲiŋ mu bee kaŋ dunoo le ti, Brikama Area Council loŋ baŋ, itelu dookuulaalu mennu be Brikama aniŋ moo koteŋolu, puru i ke kiliŋ ti, committee ɲiŋ bee ke kiliŋ ti. I be a je la ko de, kuu wo kuu niŋ a tara wo le be ke la nafaa ti, meŋ be dendiŋ jaata kendeyaa la, aniŋ ɲiŋ dulaa la seneyandoo, a si ke feŋ ti meŋ ye a loŋ ko i be a pamaada la, a ye a yitandi. Mr Manjang said there should be a chain of communication. A ko de, a ka munta ko kibaaroo la janjaŋo, a ɲanta ke la feŋ ti meŋ ye a loŋ ko bee kaŋ dunoo le mu, aniŋ kuwolu meŋ ye a loŋ ko wolu le mu sectorolu ti, mennu ye a loŋ ko wolu le marata lopitaanoo la, walla wolu le marata marché la, i bee ɲanta i loodulaa taa la le, ko kibaari taalaalu be i la loodulaa taa kaŋ ɲaameŋ, puru ka kibaaroo sindi moolu ma. A ko Brikama Area Council de, i ye loodulaa bambanta jee baake, i ɲanta loodulaa bambandiŋo taa la jee, a ye a yitandi. Brikama Area Council meŋ ka diyaamu i tuyaa la, meŋ mu i la public relation officer ti, anduŋ ate le fanaŋ mu clerk o ti ɲiŋ dulaa to. A diyaamuta tumoo meŋ na a ye a fo faŋ, meŋ i ka a fo a ye ko Lamin Singhateh. Kibaari taalaa futata a ma ka a ɲininkaa ɲiŋ aniŋ kuu koteŋo la. A ko Brikama de, meŋ ye a loŋ ko wo le mu Brikama Area Council ti, i la management anduŋ i la disposal meŋ ye a loŋ ko wolu le mu moolu ti, mennu ka ɲiŋ jiyolu taa ɲiŋ dulaa to. A ko de, i ye kacaa soto le, bari i ye suula kuwolu yitandi le ko ɲiŋ marché a ɲanta upgrade la le, walla a ɲanta a lafaa la le. Bari niŋ i ye a juubee, Brikama marché mu dulaa ti meŋ ye a loŋ ko jee, wo dandaŋo la walla wo bereberoo la, i bee ka naa ɲiŋ dulaa le to puru ka naa sandiroo aniŋ waafiroo la jee. Wo kamma la dulaa ɲiŋ jee dooyaata baake le, anduŋ a ɲanta kafu la le saayiŋ teŋ, puru ka kuwo doolu ka i bula miraŋ kiliŋ, a ye a yitandi. The region is faced with daunting problems. A ko tundoo ɲiŋ na meŋ West Coast ti, ka munta problème jamaa le be i coodi kaŋ de, anduŋ fanaŋ inadequate place for the numerous vendors. Dulaa la sonoyaa sotobaliyaa puru moo jamaa meŋ ye a loŋ ko wolu le ka naa waafiroo la, wo fanaŋ mu doo ti le de. That is why most of them go to the roadside. A ko wo le ye a tinna faŋ, jamaa bi jee i ka tara daŋ siladaalu la puru ka i la waafiroolu ke jee, a ye i la diyaamulaa fanaŋ ye a yitandi. Hani bii ka tenteŋ kibaaroo la, Kerr Fatou a ko they want to silence Mamadou Sabally, but they cannot, Ajam Secka. Fatou Sillah wo le ye a safee, Kerr Fatou, i be a safee kaŋ waatoo meŋ na ko deputy party leader meŋ be opposition United Democratic Party, Ajam Secka, i ko a mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko a ko President Adama Barrow a la mansakundaa, a keta feŋ ti meŋ ye a loŋ ko i lafita ka Mamadou Sabally deyindi, bari i maŋ taa deyindi noo la, i ye a yitandi. I ko ate be a fo kaŋ waatoo meŋ na, a ko Adama Barrow, ntelu mu moolu ti meŋ ye a loŋ ko ŋa keloo ke, a ka munta puru ka a je ɲiŋ keeɲaa meŋ ye a loŋ ko wo le ka ke kunuŋ, puru a kana ke bii, a ye a yitandi. Anduŋ wo ɲaama faŋ wo tembe ɲiŋ na, a maŋ sooneeyaa de. Siloo ɲiŋ keta sila le ti meŋ ye a loŋ ko a koleyaata nuŋ baake. Bari ŋa n na katakuwo bee ke puru ka a je ka Yaya Jammeh bondi. Anduŋ faŋ puru ka a je maanoolu meŋ ye a loŋ ko wolu le ka ke nuŋ bankoo ɲiŋ kaŋ kunuŋ, puru wolu kana ke. Wo le ye a saabu ŋa a fo n ko never again, a siifaa kana ke bankoo ɲiŋ kaŋ, Ajam Secka be a yitandi kaŋ. Kabiriŋ a be a fo kaŋ waatoo meŋ na, a ko bari niŋ i ye a juubee, ɲiŋ never again walla kankulaaroo meŋ ye a loŋ ko ŋa wo le ke, ka a fo a siifaa kana ke bankoo ɲiŋ kaŋ, a mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko a ka munta ali lafaa murundi la naŋ ne. Bari ŋa n kali, a te muru la naŋ de, anduŋ faŋ a mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko a maŋ taa ke la, a ye a yitandi. You had Mamadou Sabally arrested to silence him. I ye Mamadou Sabally muta, i mu moolu ti meŋ ye a loŋ ko i lafita ka a deyindi le, bari i maŋ taa deyindi noo la, a ye a yitandi. I lafita ka United Democratic Party, meŋ mu UDP ti, i lafita ka i deyindi le, bari i maŋ taa i deyindi noo la de, Ajam Secka be a yitandi kaŋ. Ate be a fo kaŋ waatoo meŋ na, a ko a ye ko Adama Barrow, ite aniŋ i la mansakundaa, ali mu mansakundaa le ti meŋ ye a loŋ ko mantaa benta ali ye baake, a ye a yitandi. Bayiri niŋ a tara nuŋ ko ali ye siloo walaŋ, fo fo nuŋ, ate ɲiŋ karoo tili 5. Ntelu keta moo ti miŋ ye a loŋ ko n fintita. A ka munta a be ke la tereŋ baa le ti bankoo ɲiŋ kaŋ de. Bayiri ntelu mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko m maŋ taa fondinkewolu dammaa bula la, i ye finti bankoo ɲiŋ kaŋ. Ntelu faŋo keebaalu, ntelu le be tambi la fondinkewolu ɲaato. Hajji M Seka be a yitandi kaŋ. Meŋ ye a loŋ ko wo le mu parti kuntiyoo noomalankoo ti UDP, ate le be a fo kaŋ de. A ko niŋ i ye a jiibee baa tara, itelu mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko i maŋ taa fondinkewolu dammaa bula la. Wolu ye ke moo ti miŋ ye a loŋ ko i ye bataa UDP kono, i dammaa a yitandi. We will never leave the youth of the United Democratic Party to suffer alone. M maŋ taa fondinkewolu bula la, mennu ye a loŋ ko wolu le be UDP, puru i dammaalu ye bataa a yitandi. Niŋ a tara nuŋ ko i be detoo kono, ntelu keebaalu le be detoo kono. Niŋ i be kontaanniŋ, ntelu keebaalu le be kontaanniŋ a yitandi. Niŋ fondinkewolu be detoo kono, i niŋ ntelu bee lemu de a yitandi. A ko a ye ko wo ɲaama faŋ, Adama Barrow, ite mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a ka munta a maŋ taa benta ali ye baake. Bayiri niŋ i ye a jiibee, nte mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a ka munta our Red Cross, m mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko fo a ka munta niŋ ali ye siloo walaŋ nuŋ, n keta moo ti miŋ ye a loŋ ko n fintita, ntelu keebaalu bee le be finti la de, ate ye a yitandi. Anduŋ wo ɲaama faŋ, a ka munta ali mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko, Mamadou Sabally ye meŋ fo, ko i be bankoo taa la Adama Barrow bulu, janniŋ mansakundaariŋ karte fayoo, a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a ko a ye ko, fo luu ye soto de, ite mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko i be jii la le de a yitandi. You don't want to go down. I mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko i maŋ lafi ka jii, bari i be jii la le de a yitandi. You have not done any good in this country. I maŋ kuu kende ke ɲiŋ bankoo ɲiŋ kaŋ. Kabiriŋ i ye naa fee naŋ semboo to, saayiŋ i be ntelu faŋo le kele kaŋ. Hajji M Seka be a yitandi kaŋ. I ko a ye wo kumoolu fo le tumoo miŋ ye a loŋ ko fo UDP, i ko i benta nuŋ Manjai biroo to, daameŋ ye a loŋ ko dalasi 200,000, i ko i ye wo dii nuŋ Mamadou Sabally la, i ye a yitandi. Bari kibaaroo ka meŋ fo, meŋ ye a loŋ ko wo lemu parti kuntiyoo noomalankoo ti meŋ be UDP, a ko President Barrow mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a lafita ka Mamadou Sabally dendi la, wala a la mansakundaa, a lafita ka UDP faŋo dendi la, bari a kaata a dendi noo la, a ko ate fanaŋ be a siŋ kaŋ na ko i be bankoo taa la president o bulu le, janniŋ local government election. Tanoo lemu bankoo kaŋ. Hajji M Seka ko a be Mamadou Sabally la kuwo sayiŋ kaŋ na, ko i be bankoo taa la le. Biriŋ m bota wo to ŋa taa kankulaaroolu to, waatoo banta le fereŋ fereŋ. Ɲiŋ kankulaaroo doo mu gammu kankulaaroo le ti miŋ ye a loŋ ko a be, gammu kankulaaroo miŋ ye a loŋ ko a be ke la ɲiŋ karoo miŋ ye a loŋ ko m be wo le kono. Wa a tili saayoo walla February karoo tili 11, meŋ mu 11 February ti 2023. A la ɲaatonkaa kotoo miŋ ye a loŋ ko wo le mu Khalifa General ti meŋ be Madina Suwane, Alhaji Karamba Suwane, aniŋ a la dimbaalu mennu ye a loŋ ko wolu le mu Sabantew Khalifa General Sheikh Ibrahima Suwane ti, aniŋ a la dimbaalu mennu ye a loŋ ko wolu le be wo dulaa to. Imaamoo Alhaji Malik Cham meŋ be Jululung. Imam Ratib meŋ mu Kemo Sise ti meŋ be Jululung. Mayor Seku Abaji meŋ be Jululung. Mba Masira Sonko meŋ ye a loŋ ko ate le be Dairatul Sope Nabi meŋ be Jululung. Aniŋ Duwandin Sedi meŋ be Dairatul Fila meŋ be Jululung. Aniŋ Malan Cham MC, ate le be ke la diyaamulaa ti wo luŋo la Jululung. Wolu le ko i be misilimoo bee kalamutandi na saŋ wo saŋ i ka Alkuraana karaŋo aniŋ gammoo meŋ ke, meŋ ye a loŋ ko ɲiŋ ne mu a siiɲaa sayinjaŋo ti, meŋ mu i la eighth annual gammoo ti. Ɲinaŋ taa i ye luŋo meŋ muta, wo lemu February karoo tili 11 ti, on the 11 February 2023, a be ke la Jululung Casamance, i ye a yitandi kibaaroolu to. Wo kamma le ko i be ɲiŋ kankulaaroo sindi la Alhaji Lamin Suwane meŋ be Brusubi, aniŋ Alhaji Ibrahima Gassama meŋ be Sukuta, Alhaji Malam Bayo meŋ be Busumbala, Sheikh Sidat Haidara meŋ mu Khalifa General ti Dasilame, aniŋ Sheikh Dino Haidara meŋ ye a loŋ ko ate le mu Rawda la keebaa ti, aniŋ fanaŋ Sariyan Haidara meŋ ye a loŋ ko a be Muslim Han, a buuɲaa bi jee. Imam Ratib meŋ be Sukuta, i maŋ ɲina a la, buuɲaa bi jee. Pa Abubakar Si Cham, aniŋ Cham Kunda kaabiiloo bee meŋ be Sukuta, i maŋ ɲina i la, buuɲaa bi jee. Alkaaloo Kawsu Cham meŋ be Sukuta, a buuɲaa bi jee. Alhaji Mamadu Kante meŋ be Sifo, aniŋ Buuba Demba aniŋ a la daayira mennu be Sifo, i maŋ ɲina Demba Sima la meŋ be Sifo, wolu fanaŋ buuɲaa bi jee. Hani saayiŋ kankulaari kiliŋo ɲiŋ i be a sindi la Amadu Baro aniŋ Suleiman Baro, meŋ ye a loŋ ko wolu be Jambanjeli le. Hani saayiŋ i maŋ ɲina Alhaji Jane meŋ be Jambanjeli, Esa Saɲaŋ Jambanjeli, Banna Dabo aniŋ a la daayira meŋ be Jambanjeli, Imam Tijan Sise aniŋ a la daayira mennu be Saɲaŋ saatewo kono, Fatu Sonko meŋ be Saɲaŋ, kansuloo meŋ be Mamadu Bojang, Saɲaŋ saatewo kono, a buuɲaa bi jee. Lamin Jai meŋ be FMB radio station meŋ be Brikama, Alhaji Haidara meŋ be Brikama, Fode Manjaŋ meŋ be Brikama marse to, aniŋ Dembo Dabo meŋ be Kaba Fita aniŋ a la daayira, i maŋ ɲina i la. Usman Sane meŋ be, hani saayiŋ kankulaari kiliŋo ɲiŋ i be a sindi la Mane Sonko aniŋ a la daayira meŋ be Fara to, Yaya Sise aniŋ Demba Sane, walla Demba Jane meŋ be Fara to, i buuɲaa bi jee. Abubakar Bojang aniŋ meŋ ye a loŋ ko a be Badibu alkaali kundaa le, a buuɲaa bi jee. Yama Dabo walla Yatiri, a be ke la Jululung ne, Casamance. Mennu ye kankulaaroo naa fee jaŋ, wo lemu Keba Cham, Seni Cham, Musa Njai aniŋ Aliou Keba Jobe. Hani bii kankulaarolu to, Busumbala pipeline UDP for development, UDP 100% kana soŋ. Wo le ko i niŋ Jali Baji Konte aniŋ fanaŋ Jali Abibe Kora Tulumba i be wo le ke la. I ko wo luŋo ɲiŋ na meŋ ye a loŋ ko wo lemu suutoo maariyo ti, wo mu Honorable Lamin Mass le ti. Mother of the night mu Fula musoo le ti. Father of the night mu Honorable Mamadou Sabally. Brother of the night Ibrahima Jammeh. Sister of the night, Ramu Sabally, Councillor Abi Bangura aniŋ Binta Jammeh. I ko wo ɲaama faŋ grandfather of the night wo luŋo ɲiŋ na, a be ke la Honorable Ousainou Darboe, Honorable Amadou Sanneh. Chief Guest of Honour be ke la meŋ ti wo lemu Fansu Sonko, Kemo Ceesay, Pa Sonko, Mbodj Saidykhan, Honorable Mohamed Kanteh, Honorable Jammeh Bojang, Yankuba Darboe, Rohey Manneh, Lamin Jobe, Lamin Jallow Sanneh. I ko wolu le be ke la Chief Guest of Honour ti. I ko wo ɲaama faŋ a be ke la daameŋ, wo lemu Busumbala Pipeline ti, Father School ɲaatiliŋo la. I ko a be commence la suutoo 6 ka taa wo ye santo la. A be ke la dimanche luŋo la, January karoo tili 8. N be ɲiŋ saŋo miŋ ye a loŋ ko n be wo le kono. I ko tiketoo mu dalasi 100 dammaa le ti. Puru ka kumakoyi soto, i kumandi la nomba to 2005537. Wo nomba ɲiŋ kumandi. Wo ɲaama faŋ meŋ ye kankulaaroo safee, wo lemu Binta Jatta ti, anduŋ faŋ ate mu assistant secretary ti, anduŋ wo ɲaama faŋ meŋ ye a loŋ ko wo le ye a siiɲe, wo lemu Fatou Bah ti, youth coordinator, wo le ye a siiɲe. I ko Busumbala Pipeline Youth for Development, UDP 100% kana soŋ, wo le ko i niŋ Jali Baji Konte aniŋ Jali Abibe Kora Tulumba i be wo le ke la ɲiŋ dimanche naa la, January karoo tili 8, n be ɲiŋ saŋo miŋ ye a loŋ ko n be wo le kono. Hani saayiŋ kankulaaroo to, Jarra Sutukung, i la saŋ wo saŋ Alkuraana karaŋo aniŋ gammoo i ka meŋ ke, i ko ɲinaŋ taa be ke la February karoo tili 18, 2023, benta independent luŋo le faŋo fee. Wo kamma la i la ɲaatonkaa koto Khalifa General Alhaji Alassana Jabi, meŋ be Jarra Sutukung, a la deputy walla noomalankoo meŋ mu Alhaji Karamba Jabi, meŋ be Jarra Soma, Alhaji Mohammed Kairaba Jabi, meŋ be Kasa Kawru, Casamance, Alhaji Dembo Jabi, meŋ be Brufut, Alhaji Bafode Jabi, meŋ be Kujabiya, Kalifo Silla Makadi, meŋ be Sutukung, Kalifo Alhaji Jelan Jikine, Alkalo Alhaji Kawsu Biyayi, meŋ be Sutukung, hani saayiŋ, aniŋ Alhaji Seku Jakabi, hani saayiŋ Imamo Alhaji Batu Kanaji, Sefo Alhaji Ansumana Kanaji, Samba Duta Kante aniŋ Esa Kante, aniŋ alifaalu mennu ye a loŋ ko wolu bee be Jarra Sutukung ne, i ko i be misilimoolu bee buuɲaa, misilimoolu bee kalamutandi saŋ wo saŋ, Alkuraana karaŋo aniŋ gammoo i ka meŋ ke Jarra Sutukung, alifaa baa faŋo meŋ mu Karaŋ Sambu Lamin Jabi, aniŋ alifaalu walla a doomaalu walla moolu mennu ye a loŋ ko wolu lemu alifaalu ti Jarra Sutukung, i ko ɲinaŋ taa i ye luŋo meŋ muta, a be ke la February karoo tili 18 le, a be beŋ na sibiti luŋo le fee 2023. Wo ɲaama i ko i be ɲiŋ kankulaaroo sindi la bankoo ɲaatonkoo His Excellency President Adama Barrow, aniŋ a la cabinet bee, i be a sindi la opposition ɲaatonkoolu mennu bee be bankoo kaŋ jaŋ, i be a sindi la i ma. Kankulaari kiliŋo ɲiŋ fanaŋ i be a sindi la Supreme Islamic Council ma. I maŋ ɲina Rawdatul Majlis, i be a sindi la wolu fanaŋ ma. Imaamoolu be daa wo daa bankoo kaŋ jaŋ aniŋ alkaaloolu, i be a sindi la i ma. Hani saayiŋ kankulaari kiliŋo ɲiŋ, i be a sindi la Jarra bee, Basse, Kombo, Badibu, Foɲi, Kiyaŋ, aniŋ misilimoo be daa wo daa bankoo kaŋ aniŋ bankoo ye banta la. I be a sindi la i la taaliboolu bee ma, aniŋ moo koteŋolu mennu ye a loŋ ko wolu bee be bankoo kaŋ jaŋ aniŋ bankoo ye banta la. Ka a yitandi jamaalu bee la ko de, saŋ wo saŋ i ka Alkuraana karaŋo meŋ ke Jarra Sutukung, ɲinaŋ taa be ke la February karoo tili 18 le, 2023. Meŋ ye kankulaaroo naa fee jaŋ, wo lemu gammoo la coordinator ti, Alhaji Karamba Jabi ibun Alhaji Soriba Jabi. Walla i si a kumandi nomba la 797 8424, niŋ i lafita kumakoo la. Hani bii doroŋ, kankulaarolu to, alkaaloo Kalilu Binta Maro miŋ ye a loŋ ko Jadama, aniŋ fanaŋ imaamoo a faŋ Keeba Seen Jadama, aniŋ fanaŋ mosque committee, aniŋ saatee alifaalu mennu ye a loŋ ko wolu le be Badibu Jimansar Ba, wolu le ko i be a fo la jamaa bee, ka a fo i ye ko saŋ wo saŋ Alkuraani karaŋo aniŋ ziyaaree miŋ ye a loŋ ko i ka wo le ke Jimansar Ba, i ko ɲinaŋ taa be ke la February karoo tili 18, n be ɲiŋ saŋo miŋ ye a loŋ ko n be wo le kono. I ko wo ɲaama faŋ i be moolu bee buuɲaatoo kumandi la, ate ɲiŋ gama baa to miŋ ye a loŋ ko wo le ka ke Jimansar Badibu, anduŋ wo ɲaama faŋ i ko a be ke la February karoo tili 18, n be ɲiŋ saŋo miŋ ye a loŋ ko n be wo le kono. Meŋ ye kankulaaroo naa fee naŋ jaŋ, wo leŋ Keeba Maro ti. Hani bii, kankulaaroo to doroŋ, hani bii Badibu Saba Miniyamba kafoo, wolu le ko i be a fo la jamaa bee ko i mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko free medical caravan i be wo le ke la, anduŋ i be a niŋ fundraising, i be a niŋ wo le samba la ɲoo la. January karoo tili 7, n be ɲiŋ saŋo miŋ ye a loŋ ko n be wo le kono. I ko a be ke la daameŋ, wo leŋ Badibu Saba ti. Wo luŋo ɲiŋ na fundraising ɲiŋ tiketoo be meŋ ti doroŋ wo leŋ dalasi 100 ti keebaalu, 15 dindiŋolu. Anduŋ wo ɲaama programoo be commence la suutoo 6 ka taa wo ye santo la. Mennu ye a loŋ ko wolu le be ke la artistoo ti wo suutoo ɲiŋ na, wo leŋ The Bunkas ti aniŋ fanaŋ Broke. Wo ɲaama faŋ, i ko i be ate ɲiŋ luŋo ɲiŋ na, Alkali Makalo, meŋ ye a loŋ ko wo le be UK, Angleterre, wo le be ke la Brother of the Night ti. Doctor Ahmed Lamin Samateh, wo lemu Chief Guest of Honour ti, meŋ mu Doctor Samateh ti, minister ɲiŋ. Anduŋ wo ɲaama fanaŋ, Suleiman Ceesay, ate lemu King of the Night ti. Binta Drammeh, meŋ ye a loŋ ko ate be UK le, Queen of the Night, aniŋ fanaŋ Caroline Sidibe, miŋ ye a loŋ ko ate be Sweden ne, ate mu Sister of the Night le ti. Ba Keba Mane, ate be ke la Father of the Night le ti wo luŋo ɲiŋ na. Anduŋ wo ɲaama fanaŋ Fatoumata Ceesay Macalo, ate mu Mother of the Night le ti. Yaa Fatou Ndaw, meŋ ye a loŋ ko faŋ ate be ke la Auntie of the Night, wala Yaa Fatou Ndaw Barrow, ate be ke la Auntie of the Night le ti wo luŋo ɲiŋ na. Anduŋ wo ɲaama fanaŋ ate ɲiŋ suuta kiliŋo, i ye a karafa meŋ ma wo le Bintu Barrow Jambateh. Anduŋ Alkali Landing Sanyang, ate le be ke la Uncle of the Night ti, aniŋ fanaŋ Fa Burama Sanyang, ate be USA le, ate mu Chief Patron ne ti. Wo ɲaama faŋ, Saba Miniyamba ka kafoo, wolu le ko i niŋ The Bunkers aniŋ Broke Atirinka Narika, i ko i be ke la moolu ti miŋ ye a loŋ ko free medical caravan, i be wo le ke la. Anduŋ wo ɲaama a la suutoo ɲiŋ na, i be fundraising baa, i be wo le ke la Badibu Saba. Anduŋ wo ɲaama tiketoo mu dalasi 100 dammaa le ti, keebaalu, dindiŋolu dalasi 50. Suutoo talaŋ see ka taa wayi santoo la, a be kumaasi la wo le to, i be ali bee kumandi kaŋ jee. Hani saayiŋ, kankulaaroolu to mennu ye a loŋ ko wolu le be m buloo kono jaŋ, saŋ wo saŋ Alkuraana karaŋo aniŋ gammoo i ka meŋ ke Faraba Bantaŋ, Moori Kunda, i ko ɲinaŋ taa fanaŋ fele a siita. Wo kamma la i la ɲaatonkaa koto kalifoo Alhaji Sambu Jayte aniŋ Mafuji Jayte, Alhaji Malamin Jayte, imaamoo meŋ be Kanifing aniŋ Jamba Wutu Saɲaŋ meŋ be Faraba Manoo kaŋ, aniŋ fanaŋ Alhaji Keba Bute Jayte meŋ be London Kona, Lamin Minte meŋ be Faraba Bantaŋ, Lalo Minte, Ba Fode Jayte meŋ be Faraba, aniŋ Sefo meŋ be Kombo East, Bakari Saɲaŋ, Jun Konte meŋ be Faraba, aniŋ Salimina Minte meŋ be Faraba Bantaŋ, Alikalo Umaru Kujabi, wolu le ko i be jamaa bee kalamutandi la, musilimoo be daa wo daa, saŋ wo saŋ Alkuraana karaŋo aniŋ gammoo, i ka meŋ ke Faraba Bantaŋ Moori Kunda, ɲinaŋ taa be ke la February karoo tili 11, 2023, a be beŋ na sibiti luŋo le fee Faraba Bantaŋ, Moori Kunda jee. Wo kamma la ko i be ɲiŋ kankulaaroo sindi la, bankoo ɲaatonkoo His Excellency President Adama Barrow, a niŋ a la cabinet bee, i be a sindi la Honorable Lawyer Ousainou Darboe ma, a niŋ a la party bee, i maŋ ɲina fanaŋ moo koteŋolu la meŋ ye a loŋ ko wolu le mu, n ka naa mennu fo ali ye teŋ, meŋ ye a loŋ ko i ka a fo Ibrahima Dabo, Falinkuta, a buuɲaa bi jee. Alikalo aniŋ imaamoo meŋ be Ɲoomi Lameŋ, Usmani Minte, a fanaŋ buuɲaa bi jee. Hani saayiŋ, kankulaari kiliŋo ɲiŋ be a sindi la moolu ma meŋ ka a fo i ko Keba Njai, meŋ be Jurunku, Alhasan Fofana, meŋ be Darussalam, Jokadu. Hani saayiŋ i maŋ ɲina fanaŋ, Alikalo aniŋ alimaamoo meŋ be Kerewan, Sambu Suwane meŋ be Badibu Suware Kunda, a buuɲaa bi jee. Keba Jaranka meŋ be Saba, a buuɲaa bi jee. Sambu Ture meŋ be Badibu Gunjur, a buuɲaa bi jee. Sabantew Sidi Ture, a la dimbaalu meŋ be Salikeɲe, i buuɲaa bi jee. Alhaji Umar Ture meŋ be Salikeɲe. Imaamoo Ibrahima Ture meŋ be Bani, Imaamoo Sidi Jayte meŋ be Njaba Kunda, a buuɲaa bi jee. Samba walla Sambala Minte meŋ be Badibu Kinte Kunda, a fanaŋ buuɲaa bi jee. Hani saayiŋ kankulaari kiliŋo ɲiŋ, i be kankulaaroo sindi la Imam Julaba Danfa meŋ be Nokunda, i maŋ ɲina fanaŋ Isaka Danfa meŋ be Nokunda, Imaamoo Kitabu Jayte meŋ be Badibu Dayi, Alikalo Sanusi Saɲaŋ, i maŋ ɲina ate fanaŋ na. Alikalo Lankonte meŋ be Konte Kunda, Imaamoo Mafuji Ture, i maŋ ɲina a la, buuɲaa bi jee. Suleiman Jamme meŋ be Iliyasa, aniŋ i maŋ ɲina Hanafatu Jayte, aniŋ Alikali Kunda koolu bee i maŋ ɲina i la, buuɲaa bi jee. Imaamoo walla Imaamu Kante, i maŋ ɲina a fanaŋ na meŋ be Faraba Moori Kunda walla Faraba Manoo kaŋ, a buuɲaa bi jee. Alikalo Usman Kante walla Kinte, a fanaŋ buuɲaa bi jee meŋ be Badibu Dayi. Alikalo Kemo Koli meŋ be Faraba Manoo kaŋ, a buuɲaa bi jee. Alhaji Ibu Konte meŋ be Farafeɲe, i maŋ ɲina a la, buuɲaa bi jee. Lalo Tabali meŋ ye a loŋ ko Sabantew, a la dimbaalu buuɲaa bi jee. Sabantew Alhaji Masane Kote, meŋ ye a loŋ ko i be Ɲaani, a niŋ a la dimbaalu meŋ bee be Faji Kunda, i buuɲaa bi jee. Imaamoo Ba Moro Jaabi meŋ be Ɲaani Sukuta, i maŋ ɲina a la, i buuɲaa bi jee. Fa Sise Minte meŋ be Laati Kunda Jaman, Sabantew Ba Musa Konte, a la dimbaalu bee buuɲaa bi jee. Demba Sarr meŋ ye a loŋ ko ate be Ɲoomi Lameŋ ne, a buuɲaa bi jee. Jere Ba Sona meŋ be Ɲoomi Tuba Koloŋ, i maŋ ɲina.